Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. A sungu di a se fu Matawai liba den kondee na Hacienda e sungu, dan president Chandrika Persat Santokhi tyai kon a fesi taki den o paka a sani ya so duurzaam aan, dati wani taki den o kon nanga oplossing di o de fu tego. Na so a taki baka di a komoto na a se fu Matawai liba, a be go anda pe a be abi wan taki nanga a gaaman anga den wookoman fi en. Na so Gaanlanti e piki kondee, a taki den sama tyai kon a fesi a ini a kuutu taki den wani fu foloisi go tan na peesi di de moo hei, ma den abi a steun fu lanti fanowdu fu buku den peesi ya opo en seeka den peesi ya fu den sa tan de. Gaanlanti o meke plan poti a pampila tapu fa den sa yeepi a se fu Matawai liba fu den sama sa foloisi go na peesi pe moo hei. Na so Gaanlanti e piki. A backtrackroute, dati na a se fu Nickerie, pe den sama e abaa anga pikin boto gwe na a se fu Guyana, dan Gaanlanti e piki kondee taki den o seeka sani fu a sani de. Bika te anga now da na kownu den boto e de ape e abaa, ná wan orde, ná wan regel á de. A minister fu doose kondee toli, Masaa Albert Ramdin, ne en kisi a opdracht fu seeka a pisi toli de a makandii anga a ministerie fu Defensie, Volksgezondheid, Justitie en Politie nanga taa taawan ete, da den sidon luku sani kaba fu a pisi toli de. A á mu teke langa seefi seefi fosi a pisi toli ya seeka, na so Gaanlanti e piki. A Economische Controledienst, dati na wan wooko kamba fu a ministerie fu Economische Zaken, san u sabi enke ECD, dan den teke waka na tapu feeda 29 dei fu april go luku wantu bouwmaterialen zaak. Na ape den go si taki omen sani no de bun a ini den wenki ya so. Den si taki den e seli sani di den no mag fu seli, soseefi tu a tapu omen sani den nái poti prijs, en den wegi di den abi a ini den wenki de fu wegi sani di den mu seli, den wegi no bun. Na so Gaanlanti e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.